Granada harvest. Thank you Lord. Americano. Harvest tag Granada. Salamat kay Lord sa Granada. Daghan kanig variety. Mistisa, Kaniko, Galaxy Max. Ano yun? Bungas Kaniko. Ada yung mga Granada rin. So thank you Lord. Harvest tag kakao. First selection sa atong palya. Salamat kayo. Thank you Lord. Kapta nagitaon ta. So seleksyon pagyod ka nagmay pa kayo ni. Init kayo atong panahon. Itagbukbo. Taligsik rapot. Yan lang. Tambal. So short video. Thank you Lord.